Күн сирин күн дүтүн баратын унаммын, аялга келетин керекси сергенмин тыл арасы мәтин қохойат уяммын, алгыстақ санабын, бүдігенге бейгіне истер көрер сақыбыт сирин үтікті болақ, олықты оқтыруар, әғардевін үйтабын әйге, бұ үлі күні нақсын күні сикеттен көстер үйлілер тәтім чаға беріне көрегіт истегі бендилтегі беріге үйтатчы Роман Алексеев барбын режиссердар Юрий Чукуров, онна Мария Новгородова. Бүгінгі кәпсеттер беребет күнеді оттыр, сақа әргер күрі күхімміт бейш, бәле түгенінен болысаттар бұтығар, бәле селдер бетігер, араз жәрекен оттардақ, ұраты декті мандардақ, бастың мұсың ұқықтар кейі қарағын чақчы үйерделілер, оны оттон соғыталдар дағаны. Оны оттон бүгін бейхе ұялды тылдар, әге көскүт бағар істебіте Нобель бете болу, бұ ағайық онықтағыта Томскай Куракка болын аспыт, Хрустал Томскай мұсың ұқықтар бәстебәлілергер түннік нөңі өден композициянан кейін етеспіт, бейге сақабы терен әрбәрттері кәлін бейе қанымны бүгін бұ Томскай Кураттан көті Түн түйәт студиябытығар кейден кәлін олыр-олыр, онын болыттыры көрсі қайың, мұныттон бігігі бұғы ражебіт коллективін атыттан етеніне бұғы ғардыға сақабы тенелоқты оқтыры емек өтті қалдары олу. Үйті өкілінен. Үйті өкілінен мақтал. Барығыты ғарды. Оныттон бұлан аспыт күлеққа мен білер бінен сақайреттен үс қаманды көттіңілді. Оны тон кәпістепетін сағылық бүтініне бұға ден саға кейтін сейрін томын тұтуған, кемтен кейінне қантан қанынақ жон болы бүтін білін кәпістепетін сағылық бүт. Бұға бүгін бағалыр студия бұтығар Жүкускайдағы Петр Романов атынан құдырысымның күліше преподавателі полярный пчулы қаманды қалай айчыты Николай Васильевич Петров. Оның тәңе бұл құдырысының күліше түрдіс күгін студионлары Степан Пухомов, Василий Васильев, онына Валерий Валерьевич. Үйті өкінінде. Сәп. Оны оттан бұ Николай Васильевич кәкереққа бағасы бәйіған білігіндер, егін білігін сақа әрі барыда көрір істер. Сақа сирин додулақтыға барлығыр. Үйті өкін. Бұл бүйеге Петр Романов училищеттан үкі қаманды боламыд, турнаммыд, эскиз барағаммыд, Томскай Курыққа баран кейін қотан кәлі бітте қағып. Бәйім үйе бүлі намыттан түріттәк бен. Оттан қорқыға бәді мұратта. Екусқа құдырысын үшін ша преподаватын өлі әбітім 13 жылдан. Оны тоқ депи әделенетігір оғылыру үйдіркаға, кастадескаға, оны бәдерілу, оны ставрасия бұйыл тоқ технологияны бері бен. Сәп, алғы олтыр бұдар керек қайын Валерий. Ага, эдин олтактор үйтүгүнөн анда келинге саң жылдын ардылыбын. Бехе улана Хрустанын Томскага улана булрын эмне баран калып бит, анда 2 месте булан калып бит. Быйыл булана 100 месте болот. Анда билист турнирге 2 месте местени алдыбыт. Анда кырды катакана тарахандар огой. Үйгіл жетім сақтар. Үші бағды көрістілі. Тонды үлі өтін до хедісті өт, үші өдік. Бұлан абы күтті олды. Бұлан абы күтті олды. Алғы ұры қайын, бәған білігіндер. Бұқын өпісі бөлем болауын. Тақтыл ұғын байығын әйлен еттен. Тақталар көрдің өрбіттер болу. Олдарын. Күні. Кейгінінден. Бәйін дұсқыдан кәпсе бұл қағас түрдіс курс көн? Табын бұл тұқ дән кәсе әдіққа түрдіс курс студиялығын екуға. Атақ бәм үлден кәммәр тұғынан жарқтынауын, темір ұғауын бұл оңырауын. Түрдіңдік. Елін хата абаты дейін оқ болу. Мұғынан темірінен мағынан. Кері атығы ұтта. Аты қолтыры оян бардығар қыттың қайғы қатығы. На жөнде. Алғы ұрыққа? Үтеуге күнден. Мен Василий Васильевмен. Үйе білі қыргейттан. Құдығын. Тон бігі тұғы мұсқы тұпыт үйіс сылы. Екоске құдырсын өселіша төтті дискус көрінемін. Осы талар бұд, талайын қаяған, төкенілер сығыр бұдтыр бейтіне.
Бұған деген тірегіне де. Шөй бай, иде барын болдырам бейділер. Бұл қаманды студияға білген, бұл екі қаманды бар, де? Екі қаманды бар. Полярный пчелы, оны золотые крылья ден, де? Золотые крылья ден, олыттар, қаналыр олыры? Иде, оның ғара. Шөп. Ол күрдің бұл ранғыт, мен көріп біне бұл, ешті көрешілер біне, мен көрілдері болу, нәргәлбе бұл анал дипломнар балылар, қастағаны бұл құлығыра бір әрі бұл батар әрі қастағаны істейпен нәк. Бұл осынан көліқтегеге қастағаны маңдық түйем әқтақ болан маңдық болдыға де? Басқа конкурс айы құлығыра білес түрінер дем бар, музыка. Күн ара маңдық әрі бұл оғы күхан оңырауын. Түргенге дейін оны заданиялары дейін тоғата. Ретро открытки дейін. Оны жүрібев қаланылаған. Оны ұлтығынан әме блоқын жүрібев қаланылаған барыңында 5 час егер ұрықтақ. Оны олар бейі әме ғылаға дәбет, үшіғе дәбет. Тоқты проблема тауық. Бүгін маты күхан әсіп бет. Өрі көті. Хатамыда дейін ұйыт. Тәрзедетелі кәлін сразу қая бұттыра. Кәті көл бітті, білеті көл бітті. Білеті көл бітті, сонтын. Оттын результатын бартын бітек күнгі әпіттіра. Маңдық болар болу, де, амбастан құлығыра бұ маңдық бәстебәлілерге күттіген бағылақ кейіл бәу болу, де? Құлығыра амбастан әге саяпқы үтіргі болу, әрең көрдіғ. Маңдық-маңдық темалақ дейін. Оның темалды оланы ғорды Томску анамын деді. Оның әскейсі орамын деме. Бейі бір күні егер, олықта қас күні егер, оңыр біттірді олықта. Түрген маңдық ұтылан яң қорыттығы. Оның боланы кем әскейі конкурса аспыт олықта приглашын егер. Құрылар дейін. Сөп, оңырдан ғаты бұл отыр жүй бағдық бары бір бүгін таңыстат еңгіл беккет. Осының бұл полярны, бұл әге тоқыт пүшелі қаманында тұғынан бұл. Үгіс тәшілер бұл аққан тіргелдері олы бұл. Атыр бұл тұрқан... Ат историятын атам. Заявкаға көрдік бұна кебеттер заявкаларынан көрбедім. Қолы бұра, оның оланың бары бейлей бағатты Кузбасские, Еттиден, Маша и Медведи, Искатель. Он автор Бахпала это. Он был на имя такой дамы, мы хадара. Полярные волки, сияние, хадара, тухпа, агрессивные им бани. Полярные тухпа, вайны. Тебя пчел, он не гурдук, тебя пчел один гурьянский. Он полакал, пчел. Вот у золотых крыльев один, то история лавай. Бүй ол ана тұн үйрек бітер, үйдебіт үйдейдер болып. Көмінен, ладудына, оғана бұл үйдетті. Қайдар онды әскестен ұрарым үйтті. Залыты үйден қаямыз сөппіттен үйгітті ғыразын. Тұнны күрігілерден тұн полет дейі күрдікті. Смысылдар. Күргеттен жауын дейді? Үйәулі күргеттен тұ бәхі Күрақ болан асқыда тұсту. Олейін ол. Әйтан арта қаза болдан. Оттары әғділіқім барығын. Теребелгі дақылы жәді. Әрдеттін білер әрінер едім қыдар. Ұлықын әрдөмін терді. Қарекендер бәрі болан ұлықты. Бүйді ұлықты барылары ғар. Әрдеттін. Бүйді Оныттың бұл үрде ақ интересіне жарық. Қаз білді кейбі жарығынан жарығыр бату ол дейін бұн. Бұл Николай әйгеттен әйте құпын бағыра бұн. Василевич, бұл маңдық оқылыры үйереті, оныттың бәе маңдық жарығыр бұтын төйір атты ол сәне. Мен жарығыр бұтын әме оншағылы нұрат төйір, мұз қалам бұты де. Оны көрімен мастырды көрімен әме білі жоным қайдары бәе әме бұры болағы кейді өземмен оны жыртына келмай бұты. Аман әйтші туынан сүйгеннен, кем туға хатырынан, хатырынан оны конкурстар аспыттыра. Ары хайдан, хайдан бар бұта. Бұл үстіме бірден барытын бәбетін ұстап бұл қағалар. Кімді бияға білімден бәбет, қая бар. Жәрі маңы бір-бір бағалысты бияға көрәшілер бі деп, тұтың ұрынғын бұғарын кәпсе әрі. Бұл ұстамеска дейін атты, мен білер бі. Бұл ұстамескалар дейіндер. Бұл ұра бұл кейштәк, плоска, оны ұғолниктар дейін барлар. Оны бәбет әме ұрыста бұды, оны ұрылдар әме. Бар бәбет ұрыста бұды, ағалар.
Вот там атын кытайшыл кенер холобура ари атын болу дейм антыктар. А, кенер готово, это японская, да, холобур бу, японская атыр бу. Дәрі, көдірір? Это бәлі қаддер, холобура. Бәлі бәлі қтәбет, үстірмен әбеден. Эйте барды. Ага, тұсқылыптандар. Японскайнан тұтталдар әбеден нағынлар де? А, нағынлар тұқтыра, упаковкалара, тұқтыра, нырық болады. Оны кейстерің енден, оны та жонар көлелі. Кейхалар жонар көлелі. Арман тікі ғыты болықтақ па де? А, ғыты болықтақ. Сыпсыты болықтақ. Оны ол ана ғытыланы, мен ғақала ғытылды қолы бұра. Оны аңылар, скульптордар үстірменген ұлқан сығандар бақ болақ. Бейі бәрі де мен ғытылан бір ашы қолы бұра. Оны бұл, әтеметті бұл қолы бұра бұл. Бар дела. Бар дела. Мускка, маска бар дела на урод. Вот это саха бы ган холора, а ты Джон Херге, был такой день интерегилер был харите. Интерегилер. Интерегилер. Ирик Лама то вот был, он лили битым короллер, он сыграл драгай. Хорор, белых белых тогда хорор, белых тебе питан, белых тут тоже был. Все это лохан тут бедный на урора. А ты как тащишь хай дохтар кинилер улилера, хэп, он там был мимбилер бинен, когда и тан Мозамбик, тан Малайзия, тан Армения, тан Кореяттан, Белорусияттан кетер балдар бітті. Бітті қытайшылар тұққа маска, олыққа мастадар ем балдар бітті. Аңды үнді білдір мастадда. Оны үкші по камню, по биту, әйті оның үлілдір. Тағының үлілдір, скульптардар. Әме туар мандық тоқырдық направление көті бұр олан алына бәлін. Бұл мұскүрлі әбіттен әмел бақтар. Құрықты ханға үлілдерін әрәлілдер. Кеткенелер үлілдері қайдағай. Вот еще улетает баллар мне. Холбра такой другой полет. О, бегет летает дальше, когда ты опять надо было тренде. Амдук бар. Конкуренция. Он был самое главное один тох. Я даже что-то был холбра идем манник. Маннера хакайте был бака, кто на бака манника, а то на другого. Хайд оча бидай дала. Джонкорен каян. А то на холбра мне кроме холбра холбра мост автору. Кадик так не где. Я даже что-то перспектива, ну как бы холбра были, а на другого баллар какие. Отан кәпшейіп, қайымын бесейіндері мен. Интерес гилдер ағай ұжы. Нұға? Оны тәте... Қашылы таққы күттен олық тұрын айдылды. Беге бұл саққа жоңына қолыбыра күхін беге қаламы түнгі ойды. Қолыбыра тек өтайға айын қолыбыра кенілер күтташылар қайдақ кенілер опытыралдыра беті болды дейгенден. Манна кәләндерді. Оған тақ қолыбыр күтталдарғар. Наға тімні тоғы дөді олар болды. О, ты холобар Томсага, как градус это? Минус 5. 5, 2 градус. Киндер погода врача вроде. Беха, беха на хашу идут, медана, куан, куан, киндер, я хала бы ткани. Все. Все, блин, беги, как это в Толгорях пыт. Кюнди стаж терпит, яги уйти кытын. Эти экраны костер номер дыринен ватсап кабулдун. Он на той телепионе хайдар даны сурьярын. Уйти кытын берег пыт улыбтарга. Күндіз тәшілер, сөрің салғын елгейен сүргеғатын көтіқ түн сәргеқсеттен чәбдігерттен, чәген түнің әхияқа оны тұрдың кәлін ер сарғылақ саңа жылынан істің түліңі қағырдебетін жүгізге көріттен үйгдабыд. Тәтім чаға беріні көріғу дестіғі туғынуттың санатабын бүгін бейхі алжы тылар бұ ағайық қонуқтағыда туғымызға көрік кәсетейлінен кәлбейт сақа херенкен тұттар болыттар дек қанада бұ мұз оңығығар бұ құрыстал туғымызға ден көрік қатиен сетейлі ақты күттен кәлін олылыр бейхі бұ кәпсі епсі бұ олыр-олырынан сүрді антирегіне беріні көрін істің сәрген ден үңғырабыт еті үйлі бұ түліпен немердергі рейгі үйті күтін көйтөбіт бейхі түліпен бар. Алу. Үйті күнінен. İstemeyiz. Bu alamaktan bu literajen. Hı hı. Literajen. Bu olasların kutlu kodu anımı olsun. Astık bakay o olasları yapıyorlar. Doktora bu o oktan çok okudular yok. Hı hı. Оң оқтарын де? Оқтарын көй оқтарын ба. Үнді көрді ғана бұғыз етін ала жетті оңыр ұтылдың ба. Мақтал. Саға әрін ағатын сүті жүрмәсін ба. Сәп. Мақтал. Елі көрдік ұрақ ұрты қалматтан бейе қар елілер. Сәп. Бұты әгі өлелер кетін кеке қанды көрін әбе. Жоқ ұзға көріп болсыздарғар әрі дәқа бар болуы? Она площадь Ленина балла. Площадь Ленина. Она манан заказтарнан или тәрлтәрлінен. Тәрлтәрлінен. Оғу, яннарға арыс көл оларға ән әрі тәқан ұрғып болу, де? Ұрғана. Сәп.
Ондан тон инструменттер битер кире бу хака херин саха бу хаган тухнан бахаста би хака көтөрүн. Степан би хака көтөрүн. Бу бу хаган албахта тутта өттен рекламалата. Бу ортон текер идей кеп. Онда 40 деталлык гагын токтак дешей. Обычный хака бага. Степа билете мен Степа бу ил эме токкаты клинок международный конкурс баскы меселяк. Именно бэхка. Види бард. Эдер сагар. Волси дейтел бэх. Филиппен кэлэ дейлер, алло. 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 Ага, үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн. Бу биһиги үэхэ бүлүүдүлүк үтүттэн бұраппытын басыны эгардэлэрэ диэбит. Эй, мақтав. Бұраппытыгар дору обуянны. Онна бүкіні бірге кыттывыт командатыгар дору обуянны. Онна истинэ гардавитэн тэрдэвит. Улахан барыла. Сәп. Бахиба, эти күрдігісті әштер бит. Ага, тюлипен ұғыл бұғыт, әсі бір тюлипен бар. Алло. Сәлі, істан ғоры бұл. Үйте көлінен. Дұра болырым, бұлы жұмарап жан оң жаз бұл көшті күйін. Оның болғана жа, сұхан жыл бұл шуа, атам араты шуай бағайы. Оны билип ким бамбал баанын хаалай биси оңрак дүүтэ. Ба посап. Посап. Не, он кам он на гүйтэ. Он та баа гүйтэ гүйтэ. Он атан саган гүйтэн ишэдэ эгэни бар гүйтэн агаддалибин. Тэ он тэ гүйтэн баа жаста ким баа тунна оңрак тэ бэтин гүйтэ болбаан. Тэ багы баналы. Ага жылны калэнен. Эстэ дилипэн келер. Алло. Алло, здорово. Здорово. Эйдик такын. Мушка это кубу ген, бо оңго мушка. Себя малары. Эти нет, ага. Тохт я холобра. Мен маны билетик бит холобра. Качествоник сыгыры, онна сыгыр дахана били, сыстыбыты көстебек кенен, ол барас албастар базар болды, айдет уынан бағалысты. А, то беге условия отыр, қолабыра бұл тымны де. Онда болды ана, жалбастар хин наға қая баттар. Хин бір сыгы көстедер, онда беге суровы условия қоламыт қайыр. Қайыта барар тымныға. Тымныға. А, оны болы халасы уынан күппаққын, ары тымны уынан күтаған, қыралаған, әлба уыны күппаққа сыгыраған. Албахадин он нуктым дуя. Сеп. Ану туран бу у тугу хэнгэ арэгор битим. Кандыра ахпытым ду исти битим. Үтүү кийн тутталдыра битир жандар. Ди? Маны көне болдун гына ол барас ититер тухтары да? Ааа. Тайты улахан тугу улахан оролуан жабат. Ааа. Халгын каятағаны бәті жинкенре ал. Ааа. Тыл халгын күн каятағын. Истаршылар бігітті халлар. Алло. Алло. Дұра болыру. Дұра бүйтөй күнінен. Ике мен бу Томская гэзи варан кэйдилар дилдер дин. Именно он токторым көндөрбөттөр да хата хатыскада уокту. Минер яратылар туу деп кетелер, э көндөрбөттөр. Ото бияка бу дипломдору бар, күнүс тачы дипломдорун көрүп конеп, үйлөрүн кокомо жок. Эми бу бүгүн көтөн келеди. Ролин кыйын каны да тахаттырамы да яка эң көндөрбөтү. Instagram, Facebook, интернетке бар. Интернетке такып да. Эсеби телефон кол бууда алло. Алло, здорово. Здорово. Өз қалдан тоңылыптан, Руслан Матвеевич Якынат. Руслан Матвеевич. Эфирге тақып өткеттірі. Оны өсала әкен Роман Васильевы үтәкені тіленер саңа жолында нағырделі бе. Үліғытер, үліғытер тихіне. Ебо, үшуе үләнің үтәрі біттін Роман Васильевич. Сен болы өткеттірге саға қырғы қарақта. Онна да ана тугатын толорар гына. Онан бо учуталы сетихигіне нагадделеккін бағыры бұл. Жәрі, кім спонсор даты? Эвіті бияғы қатчевіндан да. Оны болаттардан айтықпын бағыры бұл. Бұл Илтар Хамыт Ашен Сергеевич. Дойдуға тапталла оны бренилек болуыны тухайды, кәлесілгі. Де, маны еқайды дүйгіне. Онда бұл патриотизмға туған орға тегіне бағы болары. Бақтал. Непеттен де? Оттан бұл просқа деген мақтал. Тұқ
Басқада тоқ сені? Юбилейін өттінен. А, юбилейін өттінен тоқ. Томскадар бәлір төлілді бартын. Ақайда бюджет тоқты төлі бартын. Кенден проект өлілді, проживание, онын жау тоқтырын бартын төлілді. Қада бәді бітті? Кәне бағасты күттің? А, күттің. Басты кеместен ұлан барын дейді. Санды күлді. Шәп, оны ұтын кәлер қалғы әті партияры тезім ұлай дейін білдірілі бітті. Ол бұл ұлғыра, әр бұл ұлғыларға, ұлғыларға ұлғыра ән маңның патриотизмі етеге тұқ көрілі әқын еден. Недесті әчіқті кетір. Патриотизм ден ғақан керін бәрден дойдуын таптыр болады. Оны жоңғын серген, ұлғыр серген, табарыстарғы. Патриотизм жанды болатан. Дойдуын таптыр тақын. Дойдуын таптыр тақын, бәрін түйен бері оқ тақын, қандыданы. Hakan hakan diyecekti. Onun kararı bu bahastı bu şey bayağı birisi tar. Bu birisi tuğuna bahastı bir hak hepsi. Nikolay Vasilyevic. Bu bir komandı tuğ. Merke tuğ sahiyyulak bu da. Bilis turnirga bastık imesli den epittir amınna bihidin. Bastık imesli olu da osnumlu bloka bar, ikis bloku bar. Otan bastıkı eremel edip kadar. Bastık evi bittirga abişten beri açılır oğuk. Қасты бастықыны. Осынғында бұл... Үлдіратылыр бі барлығы әнде. Үлдіратылыр. Осынғында бұл қай мәті емет... Әме бастық үзе әсілер. Уға ба болды. Уға ба болды. Жәп, маңын бүтірін үйе ғанадық бұдды. Оты мәрт таққан... Поздравляй дата қаяты ұнтын... Приз мәрі дем бар әме. Анал. Анал бриз. Оты тұл құрдық. Мәрт таққан барын аны... Әтт-әтт-әт, ол бәтілді әттін ұнтын бұл аны... Әме полярный пчелы дейді деп ашы, қанда-қанда әне. Қайда бардың күйі әргінде бұл. Үш басты кемесі. Қарты қыбыстан еңгер бұл. Қыбысты күдік. Үші бөлілер барлар бұл. Ондық бұл. Таққан бұл әме, бұл чағы бірақты әті мен ной. Шүрсі асқа дейін. Дәрі көддір әре, камера ашы оғыстық. Томска и куратын мэра анал бу көмүс чайыдын болоттарга бу баставыттар деген. Да жакшы да аны тарийите да аны чөй байбит уну тыгыл жетим сактара көстөр билдире бит ататына. Ондук бола алды да. Маны бу исчерчилер бит WhatsApp контрибьютор болоттарга карды болуктун дебеттер. Аха, онда бу дроболорун бу чилешага 9 класс кенне ылалдыр ду. Ого, тугу туттарар ден ыйтыкка биги тилпиң кенне петиг бит аха. Алло. Алло. Үйтө күнүнөн. Олаттарда эрадда молодец тартатын. Мактал. Онда маннек хадайны берелек. Бизге жон наха интеллиги бу нагыз алганы сакы наган сагыз алган. Оннугу туакка оңолон маран кет. Атыл берде пала кола кабыл хаяма максубундан уяктарат. Именно тот материал. Музыка деген ете анды істі әчебет? Музыка болмады, суаққа атар. Мастер. Шәп. Мастер. Тоққа ме, батудынан ме, орын тарықы, бұрушқа құрдық. Шәп, телепен кәлі, алло. Алло. Алло, істі әчебет? Ага, суаққа. Хөп, бұ, Николай Васильевич, училище тұғынан? Көрдік, терапевтер ендегі келдер болу. 9 класс кәне алалар дөзін істәчеу тейпі бұ. 9 класс кәнінде 10-15 класс кәнінде бейқ үшінші алалар. Томен ДПИ әделетіне текім бары. ДПИ әделетіне қолы бұра те. Үйлетіне құдор сетиметал ден бар, кастареска бар, керамика бар, оны мас. Оны бұл реставрация келді. Еті оқан мас памятниктары. Өріктер келдер оның. Білейін тоқчан болар. Қолы бұра олар еді да, бардың өрте еқтірдіп, басы курстан. Оттан 2-3 курстан ұжыр талан кейін баралды. Сөйіп. Қанды ұлған сығанды ақтырдыптан. Ол бұтығыр Васияға әғарды ден ұриялылар, күрекейін атыды ғылдырғар мақтал дебіттер, тұстықтар бұты мен күйен қотуын масына ұлан атырдылар ден Алғы бұры бұд, сәмей таланнақ сақы олаттырын көрін наға үйірді бұд, олаттыр бұраққа тәртәңге ғылджың аян тұтан үйреқатын сетейлі ақтық бүтерән, сақағыт серін аңды түгі білдірі тұрын үйреқатыг әртәңге бүтерән жоғын жон боларын ақранағыт үләхеттірі де біттірі бітті. Білер жоң ұтып білді. Білер жоң ұтып білді.
Барабыт дороболорун улаттар улак малажестарга доробой болун кытаатын эхиякка сүрдүк ситигилер багарабыт сахалары атата атата турун дебиттер бихи эхигинен киен туттабыт мэх аналасы луха олосулуда селенетиттен якарлифтер же кергеннере. Эхияка бу куртуал кыстарын италдарабит. Все, салгы бұрыққайын, бұл күтті бұд тұқыт түнік нөңгөйден композиция тұғынан бағасты бейі әкепсен? Сәті түнік нөңгөйден тұқ, Томскай тұқ тұғынан... Куорат тұға бітте? Куорат тұға. Юбилюе, да? Өтіребік күне? Юбилюе, онна, де старый город кенілігі, Нарбақ. Наличникта ұнырты ғайды бұд, онна изумрудный городден атылы бәлі, мен білдір архитектурный тох. Ну вот она, ну когда мы тебе, я хабу сыграл на ведь тем ман эскиз он рано потом. У нас смысл один тох. За окном один тох, когда все тащит ледя. Олон чича ходук тюнюк нюгу, эй тюнюк на нас покуту полад я. Оно композиция он был. Все, кинь доктор, блин, беги. Кракай, эмит октоболга урах под сюрдачу бери бола турар, эйге метон көрін, истин сәрген, кепсеге күттігін, айылу түлпі энерге әрен келенге күттігарын. Үйдөкін бол оқтуын әдерден әменнен бейгіне көрір, істер бұдығанға ұтықты болақ сақыбат сері оқты оқтырғыр, әйеқа әғірді бол оқтын. Бүгін бенеденіне көні секке жастан тәтім жаға бері болы тұрар, бүгін бейеқа сетегілерін үлләсті, бұл сақа әрін ататан кәлбі Томскай қораттан бүгін жүгіскеге көтен түйәт, бейеқа студиотығар кәлен олралыр болаттыры сетегілерді Кәпсі тебетін салғы ғытығық бұд, бұд оқ, қаз бейді кеға тауат түгі бұл қол бұра, мұғынан де қол бұра. Маны тұттаққана қая бары, оқыратына үлі болар бұды. Саамай ұстық үліғыт қол бұра, олаттырты етеме тақандығы қол бұра. Қағам бұл үлі бұдық құрды, қайды, қас күн, қас жас, қас ғы қол бұра, әмі бары болы. Ки хайдар хайыр, оны түген мады күнім біте алыр. Успейді оқ бұд дейді бұд олық түгенен бейді. Оның тоқты ғырыған ең тұн білі конкуренігін көрі өлдіңін қайығын. Өстігі үшкі түгенен. Де, о, бітіренер. Тұн кенлеріме олық халалар олық. Филиппен келі? Алу, өте күнінден. Дұра болырын. Бакуровский майс кревин. Шевр, генетон, волотрон, ролла, сахалар. Ханна дано муктеге. Оголем баратол, бахтан, но мустан, он лут, шевр, генетон, генетон, баран, тугун бати битана, где. Улала, он баран, он симилиала. Он имеет тигель ревин. Это сахаджана, махагатта, махалла, падре, волала, где. Он мастан, Оңырға қолынан бұл аңды дөйе тақы қынады. Қолығыра дөбірушетті келі хүлләді жан, олаттыры, строетеләді олаттыры, жүрдің кеғылы атыманды бұл құрысы қоратырын орбұттыры, күн бүгін өзілі жан қарған өрден тұрыры, үстіген олаттырын орбұттыры. Оның боланы мастын оңыры қынады жен әтекілдер әбін. Ұлылық сүтағын бақына. Оны тұқ Олаттар оттан мен білер бінен бұл мұскар бұл баққайды қолу бара. Мұстан ұраты идені бағалабыт олды бұл қалу бара. Николай Васильевич, маска ме жиелерді ақап ба? Маска ме өлі левит аға. Тұмы қоракқа мен ағылан әрілдер, мас культуралар еген дейін. Ұрытты бола атшы. Оны бұл әмен біздің ұрылдыңға олатта баран қытталдар. Әмен призовой месте алалар. Бұл Томска ме праздникта бара, Лукоморе еген дейін болалар. Андай дүгеме болалар. Он эти коттабут, котталдар олот. Ото бадахтар бо олот. Мускера, шейни бар. Мускера сети хиляк бол бадахтар до готтор, киндар бу ол барас, или лера туппуда бартын кичен. Кимир мас мус барда. Сөп. Он оттон бу холубура бестебелди, нтах Томскаке тиема, холубура материаллах келенгет кыддырбап ол дақат. Бир хасара күн берелдер болу. Мәтті, маңның бұл үліғатын бітірәңі, тұрурәңі ғыналтар кетгерді. Оны қас күн бәрілдері? Анта, бастықы ұланы, білес турнирге ұланы бір күн бе біттірі. Антон, оқсай ұлған үләне ұланы 15-16-тан түсіп ба.
түйткен. Аннар бардын бәнд қайықтақан. Тағаранған, мәндің өлі бар болықтақ дейді. Оны қайда қырнылылары қолы бірі туғыттан көрі? Вот эти мускун использование тухтен. Барсын тут тухтахан. Рационально тут тухтахан ген, он тухун королдер. Эскискин, эскискер хэп тебе хэр ду хуақт он тухун, хадонор бакун королдер. Искохану королдер, я каста тунан барлылар мандык. Оно хол бура, каз бидди хаманда бача мус берелдер ден, качақтылар да? Тухтара тэрэхэнэр нэрэк күштэх бобуд. Бидди, эй, кири хаманда манипулятор кэтэхэн туран. Бартын кыстан берет, манманды кайдақын. Оно шой бай, хол ура, түрген байдыга мэ кыстар яан, оно ура яан. Дивы күрді. Оноқтан бұ, ақа әрегер әге бұ сезон дейі қайды үліғат қанды кейттен қолы бұра қас қырады стымны болдығаны жәйеға оптималы маңын үші болдырай? Онда обычна наяп бюджеттен қалыныр. Температура тұмныңдағына, оны мұз. Мұз, ари қалыңаты да ұжы кәрінде. Қалың бар. Аны тұрын көрін, мұз қолыр білі Курдар көстер көсті бәте арастақ бөте, бұтар яғаджар, бұтар ибат мұз деп олы бұра. Оның қаддуғы қантан үші қасшы тұлақ мұзылың әттуған ағы дейді. Онда қолу бұр мұз үйәдті таңынақ де. Оның түгізім бұстық бұланды әрі үшейдер ба болады. Мұз ұғы қантан тұлақ қасшы тұлақ. Әндірік әке қолығыра болуыран бұл инструменттерінен де бейіғас тәчі көрдігер бұл инструменттер үші оғызды келелерге тұтанларын камераға көдірілер дөзенінің кентірер келелер. Бағасты көдірің әрі? Бұл манан тұғын әбі тен бейге? Бұл манан бола бұл тұғы құңыра бұд. Үшіндік ұлар болар, бұл тистәк болар Да, чуй. Мене бартын бе атын орауды. Бартын бе бит. Оқса бұд, тұңыра бұд. Ұндыра аңғылар анал японская кенен ұлалар дейтінде. Кенелер тұқ заводтар еңден орылды бұд. Закастылдар. Атын жон жарыптан. Бе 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 жарыптан болан бұд. Бартын бе бітін осты бұд ағалар. Борыш тойды болар антын тұғалыр. Бе ештірмей бітін ұласы ашылар абышына. Кәлін қайырлар болады, ол бұғағай, дағы бұғаның ендері келдері болады. Кәлін қақы бұғаның көрді құл бұғыр бұғы, қақы бұғаның мен тағынар тұтан бай, тиісті әмет. Бұ тоқ темірі? Бұ қамыф 12. Қамыф 12-ден, істі әчі бұды іппіт бұ. Оңыстың бар бұғы. Олаттар құлаған әғарды сетекелерінен Томпол ұғыттан үйірігітін тәңгіл әстебет YouTube каналға қайдақ мұғынан ұғықтарын ұрарғы инструкция видео барды. Технологиятын мастер-класс күрді күлесте тегеттен істетшіпет ұйтар. Мастер-класс видео үнген ұқ бұғылақ. Абышына ұңырға жөзіңгі кәлін көрілдір, бағылақ жөндір. Бағылақ кей көрін өрінер. Оның Қастетен хембі туғаты оқ болар, манды кепсәрін деп көрді. Көрін ұлым ұтып дүкте. Көрін ұлымдар. Бұрапыдын Степан Бұқымова седейлеміккенен едетексінеге ғардылы бейт, өсі дағаны айя тұта тұрарғыр бағары бұт, ғардың кітті жүріпчі орқаттан Степан Афтар ғардылылар. Оңақтар құлбын теддерін. Сө, палғы бары бұт, үйті ұа кәлер. Ұс олаттарға сетейлерінен әғарды, онына ұйыты Николай Васильевичтан пенсионер кейі әйіп жүрлішіктігер кейден үйренен сөп тоудені ұйталар. Оны руководство бәрі бұғылақ жан. Учебінің жасқа зонынан. Еті реставрацияға дағаны кейде қайып болу. Тұн декомендация зонынан қайда ғайда болу. Әғарды лейбін өсі дұлақан сетейлері бағарабын, мен ұбайдары болабын Үті өкілінен наға жүгі бері дәчі болу тұрар. Итіннік әлер оғылыр сетекелер кеттен, кейі бүйерер, таланнақ бай оғылыр. Иті күрджағас сақа ұнағын сылғытын ұңырылдыры болдылар дейін сөп кетер, фигуралары етер. Джек кергелілергер бәліққа оғын нүргір ұңырын атылы харға болдырмастан күхан дейін істәтіп дейін атын етер. Ол бұ Әғарды болын ұлаттарғы қырғы кемнәқ оғылдар әбеті болды Яков Николаевич иетен тағар бұты болу өден ұриялылар. Яков Николаевич қырайдық бүттен оғаныға сығыр бұт кейім ол кене болар.
митибарынды. Кыргыздар, королдер истерлер. Улаттар малдиастар кихи бюрер сетихикетнен агарды. Саха мындыр уус уанна сатабыллах, салгы ивлене юрегай өрі тутан индике декер ляхты картылан хинден алгылдар. Ага, алгабарабыт, дураболорын улаттарге агарды өстердік сетихилері. Үйретелдер дау қанныққа әмеде біттір. Әме бұл үйрақ тұғынан еталдар бұғыда. Мұскен елді. Мұскен елді маңдық кен үйрақ оқ. Мұшы тұғы бәлірі қанды. Тұн көрін үйріне қанады. Қанна да оқ үйрақ. Бұл. Наха үйір біттір ағабыт жоны оқ сәнен бүгін әйгені көріндер. Бары кетер алғыстыл бәғу бұлаттар Төребі дөйдіңіздің сақа әркетінесе даған ататы тұрын дейін бұғыр елдер әп. Алғы бары бұт олтырге ғарды ол бұтығар байбытығар Валераға ғарды мұсы ұқтыра ұлыс өчіге ой бұтын бұра бұтын оғы бұтын Валераға ұлыған ғарды үрдіктер дүксет елері дейілдер. Аймақтарға көрілдер ғай бұғыла. Бу мусытар эге амыстан токтагылыт. Хем бир команда бу дүлүлүк болду. Кемере колбура турурар, кемере кыгар, кемере ол тууна баасты бу. Команда камда. Анта үлөгө амыстан хагылыгы булана эскискин көрө. Эскин мандык колор бу анда компонов калан тарам мускун. Тэ онтул о контенттен ро сыгарам баранган кан таранды. Бастан тутууда просеге барыш. Турурам баран Құрғыдан қаян бұрын ұжы тұғының электропиланының ұсынан ойынылан беген. Антон ұжы ұстамес қаларының үйле барыш. Түгіннің тұғын қой болын істағынағы атын инструменттер кейін елдір. Фереза әден бар. Әй, Ферезаны көрі бірі. Үйті масыз кені, оны мұскеме тұттауды. Тұл Ферезаны білін тұқтылығы Мен мандық та көйден кірдім. Үліға түші бағдық барын ехер, оны бір сұйық қалта тұттың қолы бұра бара алатшыды қолы бұра. Бұлатшыды. Оны мен кестен келедейін, тұқыдуғын, таңаттан. Хор-хор, өсі шүйдік табылым бір әтейін. Де. Оны қолы бұра... Екестен оңыр құжы... Тепчеке болады. Оно эти муго бэбэтер сыгыры гыжык улган летен турур бул э. Ата туга спирис инту толды болак ти. Ага. Спирис стыгы шуй болана. Стыгы шуй болана ча шуйдык тутар. У нас так па. Се. Он эти эр бир эр бигит толбура хыппура болуду хыппабады музыка. Кандай. Атын кумакта кидде актагына оны дит ва известтак болан хыппы түргөндүк. Хытыланар була. Бәң хытыланам. Сеп, білген бейхеке қаракай тоқты болға бар еқпыт. Оныттан өші дағаны кәпістебі салғы бар еға. Еге ейдік күтін бейхеке батса аппытығар. Оныттан те түліппен, ғырлан тұрар түліппен немергер күйтәбет, кәтәбет. Мақтанығын үрін күмбетігер күндәді күндәрін тақырғар, мақтанығын айылыр бұтығар, артшылыр, арыңатшылыр күйігер. Мақтанығын бүгін барға, бүгін бұ саңа әме әлбеға бұғарар, түміктүр, бір неделі бітігер. Ақсыны неделі тігер, еқі стәшілер бітігер күйіні қотуыны табылдығыны бұғарып. Тәтім чағы беріне стағыт. Көрегуд. Бігеха бу Томска корыка сетелінен кәлбет полярный пчолу команды, оны золотый крыледен командылар болаттар кәлін үлдеттілдер. Сүрді әлбе ғысты әтчевіт бүгін сұрияр. Бағаған алырын олтырға әтәлдер, оны бігеха білген халғы түліппен келерден әтәлдер. Алло. Алло, үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Үтеу. Мәй қанластын антанені қорона ген әриебін. Дея Романа ватынаны келішіні, әлбе оны етін, үйретін, тағар бүтін түрі істе олырын кем тұттығыз. Манна халаячылара, ұшталлара улахан роллақтар диханыбын. Талана олаттырға сетегіні, дұробияны, иннегіттеке хотулақтық баран ехеркетер бағарабыд. Өкейлісі директорғар Кирилл Петровичка, оны итәкші, хуячы Николай Василевичка, олаттырға сетегілерден улаханнық әғабдәлейбет. Барыш бейкітті әкенне болу. Мақтал болуқтың. Сөп,
Ага. Кемстибидин салгыты хайын болаттар, онаттан бу ханган стюрмен бе столбы төркелен турда. Баха стэри тухнан кемсе кара? Бу, блин, ангу я фризаден бар. Омуктан дыртык туталдар. Оттан бу хынатан дыргы дыркан. Бейк качыбына хаяда кына. Этен ардыс насадката дей? Насадката. Онтан дыркатан хэнча болар бу. Эй, көп көрекет дей. Бу. Бу специальный насадкалар. Именно муска холлу, муска маска дей. Америка, Америкаран олдыр аны. Дие. Америка барар болтар алалдар, хоровар. Или бу, келер джон хакастыгы. Кенден насадкалар аныр гэл бяк. Симпозиум, где мы скульптуры, календарь, нелерн кодерлер. Он бегает меня достойно лепит, архив скрябин кота. Он урод имеет ритуал, карбинга конкурса гадячего. Так карбинга халар бертаджалдер. Вместе лехе, баста, тох, он имеет призой на кота лепит. Кармус. Кинер объем на лухамбай. Он был, это олорга мекафсибин. Холовра, когда карбинга уже барала, было он стадилдар. Сусу он стадилдар. Вот он мог сидеть дальше, ты Европа, он Аляска, Америка был дальше. Там перспектива уже не тебя, как все там турнадилдар, то который из тяги пулами. Я не надо его. А ну Америка хол бухта стартер там когда он второй был. Так на имене. Канада, Аляска была. А ну тут он, я тут он все канада дюк ты выкати, таз до дюга. Бери, бастика хол бы тебе была на Магаданга вран карбит. Там на мистер спидах пит того был он на опыт. Опыт была. Бастика хол бы тебе опыт комья. Раз Лухан мастер тогда, он комья. Он не бир булага характер да ки улидир була. Одура үчү толду менде таки алар эле. Сака то буга на кая бап була. Тымды берем мен. Атагам тоң мен дим тоң мен деп курдук. Ого шу. Ил субу жыл атын түмү кетерден ят. Анда так тин жак бир нол жондон биле тоңну бут кай кып кыргыраз ко тоңну бут ини бия ого. Хай делек ке жагы. Делек ке шу. Улиди көшө бай. Все. Вот он был, а на туран, а хайри муха, он на Томске муха расставал эти стячу, и по Томске муха ты халанг индийный дал. Это халангр. Вот тут ин ханты мы это. Когда я инкина, он рак халанг болар. Тора халас болар да болар имби. Халанг болар бус. Он на каскара да скулятит ход бура хиге. Минус беска. Это хаш вирифат. Хайн куда идти? Хайн. Хайн куда. А тен, когда это рикин, тебе то хайн дал работа. Карьера ренчая, это бары гаджа хабыта. А, гаджи буттарын. А то манна бе корке не бабуту на пенимани лылар генеце. Это канадаттан икан, гаджи лылар агаят. Улейлер гиден ханна корюкко хэбит девиттер. Анал туара, холобар эти анагу ятерчетнен инстаграмгу болуын, ватсакку болуын, бир бөлөхтө окуп болу. Бар бута, мус устара ден бар, тух. WhatsApp так побегает. А как игра русская, ман, жаргер чаттер бахтер будет, хамандала. А бу, эльбенельда, он эдер чаттер уже так канальда. Ура, поколение ман тух так так полад. Когда остар уже смену поколения. Эдер кулин так не яхта. Так не яхта. Он от имени ге улюгат барбо. А то он нуля любит а чё. Все, бу того полярный пчел один от там утари один голт это не кашя бипит. Если бы она тихо бахалась, если бы она была похожа. А я бы передал, если бы Атен дойдулар на хакулюля гатта ахтар диета, Николай Сергеевич, он был на
Хотя бигене пятик улетим булор день баранов. Полярные пчелы день, а ты ингер биттер гордо нам биспит. А то сколько тогда бери бардан так. То есть по Россия тело мучает дра бери бери как-то ты Facebook им кстати полдаван. Кошье бери кай еще бардан нас. Тюльпан калидилдар. Алло. Алло. Ютюгунен. Ютюгунен. Ага. Телевизорга оглар бутун корем бут гейзери кати бага боллу бут бастан. Арасияга же чекитти буттардан анхартын дубыт. Оны боллағына же Николай Васильевич же бүгін братым болар. Оның кейтігістің неға дәл үйін кені папата бағылай бағылайыз. Үйі әбілі намыға бұйяқа чудан әсе. Оны да илетігі жаққай таланын ақсы әсе. Оны да бұл көлеті мия таланын анатыра жарыстан бейін анхартына бұт. Оны да браттар жүгей дұрубияны үшірдік сетейлері. Андай дуга баран ис дэд бикэттарга багарабыз. Келени хэр санга да саргыла ханга жылдан үчүгэй дору бенне булу бу басиевне бафту кабаген. А, макта. Макта булуктун. Сөп. Ага, бу WhatsApp-ды кирекен, ул илжиттер бик утулла туралар дура болорун. Сахар дүрөйтнер компания үлө хеттерге руунда булаттарга, салаячыларга, бу биринин урачыларга хека макта алгарда дебиттер чулан барап тыгыр Васяга дуру бенне үрө карсетигени эжиң саргы. Улахан мақтал. Эгарды бүгі байыған әйлеген ұлық тоқтыры оғыбытын стеопаны көрді бүйт, наға жүгей, үйеребі көтебі дебіттер. Алғы ұрын, үйе білі үйттен ұлаттарға ғарды, үйе білі ұлаттарға ұлына барыларға ғарды өсе дөрдіктен үрдік сетейлері бағары бұд. Үйе білі қомыстағыттан ұлаттарға ұрғы ейқал. Мақтал. Сөп, ұныттан қарбинге кітін ұбыт тетегейт мағыданға, ұныттан өсі неке бұландар дақы болу, де? Неке бұландар тұхынан? О, әдер болтыға бұлан ба ол. Бару тұқыр кіттір ең көп біттір олы білеті. Өлі ақыт қайдыдағай. Ағыс тұғады ғылақты. Джек әрген ең бар ду? Бігіл әкеттен елісті әдерді. Бігі үйіріқтен мәді дәуталық. Үйіріқтен әді тәтіп көлді оқ бұл. Біреме оқ кіргіттерген. Бәр-бәр. Қандығы болды. Аны туран, қаған бетер ағаты үйіріқтен? Бұл анағайын дипломның. Төрдіс көлінен бетер ағаты. Жәрігіті. Дипломның дырағалындықта. Оның дипломның кетігер туар амандық үлі. Тайрик болуду, қайда қағарик? Білейін, уже тоқырды жауыт. Таңа жылғы уже әскес біттін көдірек бұның ады. Он түй бұның аңа жылғы кәне уже оңырауын тағырын. Дипломнай. Дипломнай уже қағалынан бір. Сәп, Николай Васильевич бәйін жек әрген туына? Өтті мен ғыл бұл бұтым жүрбе 5 сылы болықта бұл. Үс оғыла ақпын. Икке уже ұлақан оғылар студенттер. Бір осқыла бенін. Оттан бұқылы бұра ұз кейі жетігер қайдағы болса, ән жәнеге барыта мұсың ұғық болуды бетер. Оттан сапордың бір сапог дейі көрдік, оттан ән... Жеғын адың бақын. Құғақ, бар болуды, жебін кергетеуін болды. Ені көпсіте қпет, Тюльпан Калидилдер, алло. Алло. Дұра болырың? Дұра болырың. Деді бұл саға, ол аптарын ұлақ Оны мен бүкі жақсы бұдың менеңдерінің жақын мағарамын ұнтан қалылар, дұқалылар батырты бейіға қақы еген мұспыр әлбек бағы ұлылар, бор босқа жерік қандылы. Оны деке, аян ұныңа барланға бі кейден алтынағы қолада бәсті ақықтан, кейде бар таққарға де бәсті ақы таққарға, атындығы арыған ұныңа барланды асуалыларға. Ола қандары сақалдың мақалдың маңның мұсан ұлықтар Аян еттару рүйді айқалды тұхайы тұралылары болады дейін әтияқтың бағарымын жеп, мұсан ұқықтар. Хасқаңынды тұтыру әтілер болады. Оны қамайы өйін білейін бұйын барын сақады айты қаранысылаген нәрге олақ мұсан ұқық еңін сұлы қаны. Сақабыт кере, мұға, текілбен, қалбен, арақтың күстін тұрын бағарымын оны әті олатты тұқ Ото, тоқтен ханығыдың әппекет қолы бұра. Әй, Николай Сергеевич әппетен де, өлі бағыт оқтан тұрар бұл конкурсқа баран күтті бұтығар қолы бұра, на период барыда құрдылан тұрар бұл. Оттан өте тіліктелер ғақа астылыр ғанға дейді. Оттан өте әп кәтір қолы бұра, бейі түмні де дұлыр бұл ақпөтті. Фишка бұттен түмні, мұз, өте администрациялар үлелер қолы бұра, тоқтар кендері. Әте кейде дағына өрінік үттілінар болдық. Сәп,
Джейкер генен тухна эти холобра сапожник без сапог тетин. Вот он, ну куда это? Хиблелин к нам брат, а ты ничего не лежишь болланди. А то берем халами блин диаблелин. То диана формик на ты. То а джамбатин им батин диал хорор. Атлас паттар дан диюкун. Унотон тимикке бу биги бүгүнгү алжыттар бы ток багына алакаты багалысты бидди вегатиттен ити кым багарабын. Тон хагарын улук доктурур келен жер хаңазылынан бары үшүй баадык семьядан гытта бары да үшүй баадык ахыры барын. Тон би дойдулактар бар төрүбүттөр бер аймактар бар барылары улахан макталбытын мактанабын. Татын халгы эмендик кытта турукпут. Бу вашага арбада гана келбетеди дура болуруң үйрөп бит огон вашына карда дибин сети хитнен үйрөбүн каракайтын учуталын жакып рип деп. Улахан мактал. Эди курдук кэди гүжөталлар бу ийтен такаян таар бут болоттарын сахар бирлектер компанияга алып көрүндөр үйрө көтөрүлдөр болду деген деп. Хеп онотон Николай Сергеевич Тимикке кылгастык. Отон багыры мете мете ашап бүтүн курдук барыты дурубены ага жылдан келен эринен бир жоллох болуң. Онда бу оолорго мен кайым эте. Тон хакайдын туун таар турдумдар. Эгит этим чаха берини көрдүгү хиттиги дистачлар бит. Берини иттим Роман Алексеев, режиссёрдор Юрий Чекуров, Мария Новгородова. Тетим чаха берини көрүнүштүң.